Yog vim li cas peb cov ntxhais ho nyiam nyiam rau dab zaj? Nyob li ntawm zaj no, kuv yuav muab tham los mus raws li qhov uas kuv keev paub, keev pom, keev hnov, yuav muab coj los mus tham ua kev paub, kev kawm rau peb tsoom ntxhais uas nyuam qhuav loj hlob es tseem tsis tau paub txog yus tus kheej los yog tsis tau paub tus yus tus kheej. Yog li no, nyob li ntawm cov me nyuam ntxhais uas tseem me yaus, ces nws kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis cov hnub nyoog muaj li 13 14 lub xyoos nce mus ntawd lawm ces nyob rau hauv nws lub cev, nws cov zaus qe yuav siav, ces yuav muaj coj khaub ncaws. Yog li no, nyob li ntawm muaj ib txhia niam, lawv kuj qhia qhia rau tej me ntxhais hais tias, thaum yuav coj khaub ncaws lawm ces yuav tau txuag, yuav tau zawv ntxhua khaub ncaws, los yuav tau muab ntov pov tseg rau nraum tej av. Tab sis muaj ib txhia niam, lawv kuj tsis qhia, ces tej me ntxhais los kuj tsis paub. Ces thaum lawv ho muaj coj khaub ncaws li ntawd los lawv yuav muab coj pais ntxhua, coj pais zawv rau hauv tej hav dej hav iav kwj deg. Ces thaum no ho yuav ua muaj mob muaj nkeeg tsis zoo rau yus tus kheej thiab. Muaj ib txhia tsis hais me nyuam tub me nyuam ntxhais, yog tias nyob nyob nws ho raug qhov no, vim hais tias nws ho tau mus hla tej niag hauv dej, tej niag kwj deg uas phem phem tsis tshua zoo nkauj. Ces ua li tej laus hais, nyob li ntawm nws tus kheej tso qis ces nws kuj raug thiab xwb. Tab sis cov no mas nws kuj yog cov tsawg. Xuam coob yog peb cov ntxhais uas tsis tau paub txog yus tus kheej, es thiaj li raug coob tshaj plaws. Raws li keev hnov keev paub, cov me nyuam tub lawv yeej raug thiab tab sis yeej tsawg. Tab sis peb cov ntxhais ces cov mus ua neej ho tu tsis tau tub tau kiv los hais tias vim yog raug dab zaj. Cov ho tseem ua hluas nkauj nyob nrog niam nrog txiv es ho mus raug ho ua mob npaum ub npaum no los kuj muaj coob. Yog vim hais tias peb cov ntxhais nws muaj qhov coj khaub ncaws ntawd tsis tshua zoo nkauj, ces yuav yog peb txawj txuag, peb txawj tu rau peb tus kheej. Nyob li zaj ntawm no, ces kuv yeej tau pom kiag ntawm kuv lub qhov muag. Nyob rau xyoo 2008 2009 ntawd, ces kuv txawm muaj ib tug phauj, ces peb nyob ua ke thiab na. Yog nyob li ntawd kuv tus phauj ces nws yog ib tug neeg tsis nyiam tu los xyov yog tias nws tsis paub es nws thiaj tsis tu nws tej ntawd li. Nyob li lub sij hawm thaum nws coj khaub ncaws ces nws yeej mus yuav tej niag ntaub nyiam huv coj los tiag thiab. Tab sis nws tiag tag ces nws muab tej ntaub ntawd coj mus pov pawg pes lug rau qab txag qab txeem, pov rau qab vaj tsib taug pawg pes lug cuag tej niag ntawd so yeeb thaum ub. Es tej niag laus lawv muab tej niag ntawd cev coj los so so yeeb es tej niag thooj txhav qhi ntawd. Muaj qee tsam mas haj tseem pom qaib pom aub kwv tej niag thooj sib txeeb sib caum rau ub rau no thiab. Yog li no, lub sij hawm ntawd ces peb kuj mus ua tsev so es kawm ntawv ces peb kuj mus nyob rau lub tsev so ntawd ib tsev ua ke. Ces muaj li peb peb leeg me nyuam ntxhais nyob rau hauv. Tab sis nyob li cov phooj cov ywg uas tuaj lwm lub zej lub zos lwm lub xeev lawv kuj tuaj ua vaj ua tsev nyob nrog peb ntawd qab vaj tsib taug tsev yeej tuab ntws ua ke thiab. Ces nyob rau tej phooj tej ywg uas lawv nyob tej ntawd los lawv yeej nyob pawg lug ntawm tej ces yus yeej txaj txaj muag hais tias ib tsam lawv ho pom thaum qaib thiab aub kwv rau ub rau no los yog tias lawv ho tuaj pom nyob pawg lug rau qab vaj tsib taug, ces lawv ho hais tias yog yus cov ntxhais nyob rau hauv mas liam thiab xuaj tiag tiag. Ces tsam lawv ho xav hais tias yog yus thiab ces yus yeej hais hais kawg nkaus. Yus hais tias, phauj, koj yuav tsum tau khawm koj tej niag no es muab coj mus faus av kom luag tej tsis txhob pom, los yog tias muab coj mus hlawv pov tseg es txhob pov ua dog ua dig li no qias qias neeg thiab. Luag tej tuaj pom los yog yus tej hluas nraug tej phooj tej ywg lawv tuaj pom ces txaj txaj muag. No los kuv tus phauj nws yeej tsis quav ntsej li. Nyob rau tej thaum nws coj khaub ncaws li ntawd es ho tsuas mus rau nws tej ris loj ris me los yuav mus da dej ua ke, ces nws yeej muab zawv tsuag tsuag rau hauv tej hav dej, los yog tias zawv tsuag tsuag ntov kiag rau hauv tej kwj deg, ua liab pes vog cuag ntshav qaib ntshav npua xwb. Ces yog li no, tej thaum yus pom ces yus kuj hais qhia qhia rau nws hais tias, phauj, tej niag no tsis zoo muab ntov liab pes vog li koj rau hauv tej kwj deg no na. Koj yuav tsum tau muab ntov pov tseg rau tim tej av qhuav qhuav es kom nws ntxaum av kiag. Los nws hais tias, es ntov rau hauv no niam ho ua cas na? Ntov kiag rau hauv xwb os, yeej tsis ua li cas. Ces yus hais rau nws hais tias, thaum tsis ua ces tsis ua li cas, tab sis yog thaum ua lawm ne, yuav nyuaj nyuaj yus phauj. Es txhob muab ntov li koj, es ntov pov tseg rau tim tej av qhuav xwb. Los nws yeej tsis yuav yus hais li, nws mus zaum twg nws yeej ua li ntawd rau hauv tej kwj deg xwb. Ces yog li no, tau ib lub xyoos nyob rau xyoo tom qab ntawd, ces nws txawm pib ua npau suav pheej muaj ib tug hluas nraug pheej niaj hnub tuaj tham nws, tuaj nrog nws nyob li lawm ntag na thaum no. Ces nws yeej npau suav thaum twg los nws yeej pheej qhia rau yus hais tias, ab, cas nag hmo kuv ho npau suav hais tias muaj ib tug hluas nraug, es cas nws loj siab ntshua ho zoo zoo nraug, nws ho tuaj tham tham kuv. Es kuv ntsia cas ho tsis yog kuv cov hluas nraug es pheej niaj hnub tuaj ntawd thiab, ho yog ib tug hluas nraug txawv txawv, es nws tuaj tham tham kuv, es zoo li kuv los cav nyiam nws tsawv thiab tiag. Ces kuv tseem teb nws hais tias, ab, yog tias yuav ua npau suav li ntawd xwb, saum neej no koj tham tus twg yog koj npau suav ces koj yeej yog npau suav pom tus es koj tham ntawd xwb los sav, es ua li cas koj ho npau suav li koj mas? Ces nws hais tias tau ob peb hmo no ces kuv yeej pheej npau suav es tus hluas nraug ntawd ces yeej pheej tuaj nrog kuv tham, tuaj nrog kuv nyob li tiag. Ces yus kuj tsis nco hais tias ib tsam yog nws tsis txuag nws tus kheej li ntawd es nws ho yuav ua npau suav li ntawd thiab. Ces nws tham tham tag los yus hais tias, tej zaum koj lam ua npau suav xwb os, tsis muaj dab tsi. Ces yog li no, dhau ntawd los mus tau ib lub hlis ob lub hlis tom qab ntawd, ces muaj tej thaum nruab hnub los nws pheej qhia rau yus hais tias, ab, cas tau ib ntus no es twb tsis yog tias kuv pw hmo ntuj es mam li ua npau suav xwb. Tej thaum kuv los tim tsev kawm los txog ntua es kuv nkees nkees kuv los da kiag xwb los tseem sim pom kuv tus hluas nraug ntawd tuaj lawm thiab. Es tej thaum ces nws tuaj nrog yus tham tham txaus ces nws mam rov qab mus lawm xwb thiab tiag. Es yog ua li cas ne? Ces kuv tseem ho hais rau kuv tus phauj ntawd hais tias, ab, yog pheej npau suav li koj ces kuj txhob pw pw nruab hnub. Ces nws tseem hais tias, es yus twb tsis pw os, tab sis tej thaum lawm ntawd kiag los txog ces nkees nkees yus los da kiag xwb tiag. Yus nyuam qhuav da kiag xwb ces zoo nkaus li yus lub qhov muag tawv tawv ces tseem sim pom nws tuaj ces nws tseem sim tuaj hais lus rau yus lawm thiab no thiab tiag. Ces thaum ntawd yus los kuj tsis tau paub hais tias ntshe yog nws tsis txuag nws tus kheej ntawd es tej zaum nws ho raug hluas nraug dab zaj li hais ntawd lawm thiab. Ces yus los kuj tsis nco qab ntshai tsis nco qab xav li cas thiab. Ces tham tham li ntawd tag los cia li tso tseg ces nyias rov mus ua nyias hauj lwm, nyias rov mus kawm nyias ntawv lawm thiab xwb. Yog li no twb ho dhau ob peb hnub ntawd los rau tom qab no, ces cas nws ho pheej ua ua npau suav li ntawd los ces nws tseem ho pheej qhia rau yus hais tias, ab, cas tau ib ntus no es kuv pheej ua npau suav heev heev hais tias tus hluas nraug ntawd tuaj heev heev, es nws tuaj ces nws pheej taij kuv yuav nkaus xwb tiag. Tej thaum ces yog tias kuv ho teb tias kuv tsis kam yuav, ces muaj qee thaum ces ua kuv niag hluas nraug uas tod tuaj hais kuv kiag thiab tiag. Vim tias nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus phauj ntawd nws kuj tham tau ib tug hluas nraug es yeej kawm ntawv ua ke nyob rau tim tib chav tsev kawm thiab. Tab sis tus hluas nraug ntawd ces nws yeej tuaj nyob nws so nws ib lub tsev so nyob tsis deb ntawm wb nyob ntawd thiab xwb. Ces tus hluas nraug los yeej tuaj tham nws zoo zoo thiab. Ces nws thiaj pheej qhia hais tias tus Hmoob ntawd tej thaum ces yog yus tsis kam teb qhov yuav rau nws ces nws yeej ua kiag kuv tus hluas nraug ntawd tuaj zawj tuaj hais kuv kom kuv yuav li. Es yog ua li cas lawm ne? Ces yus teb hais tias, es yog ua li cas ho zoo li ntawd? Los thaum ntawd yus pab niag me nyuam ntxhais nyob ua ke xwb ces tsuas yog tias sib sib qhia li ntawd xwb, yeej tsis paub hais tias yuav hais qhia rau tej laus los yog tias hais qhia rau niam rau txiv kom lawv ho pab saib li ub li no thiab. Qhia qhia tag li ntawd ces koj ib los kuv ib los tag ces tsum thiab xwb. Ces twb ho dhau ntawd rov qab los mus rau pem tom qab yuav xeem ntawd ntawd lawm. Ces cas hmo ntawd ces nws tseem ua npau suav hais tias nws tus hluas nraug ntawd thiab muaj ib tug poj niam laus thiab ho muaj ib tug txiv neej nrog ob tug ntawd thiab lawv peb leeg. Ces lawv tseem hais rau nws hais tias, peb yuav tuaj coj koj mus rau peb tus tub na, vim tias peb tus tub nws txaus siab rau koj, nws yuav yuav koj. Ces kuv tus phauj tseem teb rau tus poj niam ntawd hais tias, ob, kuv tsis kam yuav, nej tseem yuav tuaj coj kuv hais kuv los kuv yeej tsis kam yuav. Ces lawv peb leeg ntawd yeej hais tas zaj tas zog, hais hais ces kuv tus phauj yeej tsis kam kiag li ntag. Ces tus poj niam ntawd tseem hais tau ib los rau kuv tus phauj hais tias, koj niam tawv diam os, hais mus cas los nyias hais tsis tau koj, ib hnub twg ces kuj yeej yuav pom xwb los mas. Ces nyob li thaum cov ntawd hais kuv tus phauj ntawd ces hais tias lawv nyob rau nram kev. Lawv nyob rau nram kev es txoj kev ntawd ces yog txoj kev peb taug mus rau tim peb lub tsev kawm. Tab sis txoj kev ntawd ces los mus hla tus dej es peb siv siv ntawd. Ces pab niag ntawd ces nyob rau nram es txoj kev. Ces tus phauj tseem xyov yog mus dab tsi los no ces nws tseem los txog rau nrad ces tseem los ntsib pab niag ntawd. Ces pab niag ntawd tseem pheej muab nws thaiv rau nrad ces tseem pheej hais nws rau nrad li ntawd. Ces nws tsis kam yuav ces lawv hais tsis tau ces niag poj niam ntawd thiaj li hawv ob los heev heev li ntawd rau nws hais tias, koj niam tawv diam os, peb hais tsis tau koj ces muaj ib hnub twg koj yuav tsum pom tsum paub xwb los mas. No tag ces pab niag ntawd cia li ho tig lawm ces nws mam ho tig loo rov qab los ces nws tig los rau pem tsev no ces thaum nws tig loo los ntawd ces nws tsim dheev no na. Nws tsim dheev ces nws cia li thab tsaug zog ces nws cia li diaj diaj kuv ces nws tsa kuv, kuv hnov ces nws tseem hais kuv tias, ab, cas kuv npau suav phem phem. Ces kuv tseem hais nws hais tias, es koj npau suav li cas? Ces nws teb kuv hais tias, kuv npau suav hais tias muaj ib pab niag Hmoob es lawv hais kom kuv yuav lawv no, es kuv tsis kam yuav. Niag poj niam tseem cem kuv hais tias kuv niam tawv tawv li, muaj ib hnub twg mas kuv yeej tsum paub tsum pom xwb no, yog ua li cas ne? Ces nyob rau hmo ntawd ces nws npau suav li ntawd na. Ces nws qhuav qhia kuv thaum yuav kaj ntug ntawd xwb os, thaum ntawd nws qhuav qhia kiag li ntawd rau thaum yuav kaj ntug ntawd xwb ces kuv tseem hais nws hais tias, ab, es yog ua li cas koj ho lam npau suav li koj na? Nyaj zoo ib yam li tej thaum yus npau suav xwb thiab pom tsis muaj dab tsi. Ces hnub ntawd los yus yeej tsis nco qab hais tias ntshe tsam ho yuav muaj teeb meem li cas thiab. Ces wb sawv los ces wb los ua tshais noj tag ces nyias mus kawm nyias ntawv lawm thiab xwb. Nyias mus kawm nyias ntawv ces twb yog tav su lawj ntawd ces mam ho rov qab los. Ces nws ho xub lawj kuv ces nws twb ho xub los tsev lawm. Thaum nws los txog tsev ces nws tseem mus ntxhua khaub ncaws thiab mus da dej nyob rau nram tus kwj dej ntawd dua thiab. Lub qhov dej peb siv ntawd ces nyob kiag rau ntawm qab ke. Ces nws kuj mus ntxhua khaub ncaws thiab mus da dej. Ces kuv ho lawv qab los los txog ces kuv mam li ho los ua su, kuv ua su siav ces nws tab tom da dej los txog. Nws da dej los txog ces kuv twb ho rau mov. Ces thaum nws los txog ntua, ces nws muab khaub ncaws ziab tsuag tsuag tag nrho, ces nws nkag kiag los hauv tsev. Ces kuv tseem hais nws tias, los lawm ces noj mov lauj. Ces nws tseem teb kuv hais tias, kuv tsis xav noj es koj noj koj. Ces thaum ntawd kuv tsa hlo lub qhov muag ntsia nws, ua cas nws lub ntsej muag liab ploog. Ces kuv tseem hais nws tias, es ua cas koj puas mob qhov twg es koj ho tsis noj mov? Ces nws kuj teb kuv hais tias, kuv tsis mob thiab tab sis zoo li kuv tsis xav noj es kuv tsis noj. Ces thaum ntawd nws muab lub thoob tso plhuav tseg rau ntawd, ces nws cia li ncab nraim los mus pw kiag lawm. Nws los mus pw ces nws kauv kiag pam taub hau zoo zoo. Ces kuv noj noj mov tiav tag, ces thaum ntawd twb ho yuav rov qab txog moos kawm du yav tsaus ntuj. Ces kuv tseem tsa tus phauj hais tias, es koj puas mus kawm ntawv lawm os? Ces nws kuj teb kuv hais tias, kuv mus thiab, tab sis koj mus ua ntej ib pliag kuv mam lawv qab tuaj. Ces thaum ntawd kuv kuj nug nws hais tias, es koj puas mob qhov twg cas koj ho pw koj na? Los nws kuj tsis qhia kuv hais tias nws mob taub hau los yog ua li cas li thiab. Nws kuj teb hais tias tsis mob tsis ua li cas thiab tab sis nkees lam pw xwb. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias yog li no koj tsis tau mus ces ib pliag koj mam lawv qab tuaj es kuv mus ua ntej lawm. Ces nws twb teb kuv hais tias aw, koj tsij mus ib pliag kuv mam tuaj. Ces thaum kuv tuaj mus lawm ces kuv muab lub qhov rooj, kuv muab daim qhov rooj thawb kaw rau lawm thiab, ces nws kuj pw rau hauv tsev. Ces kuv tuaj lawm ces kuv twb kawm kawm ntawv lawm, thaum ntawd lub sij hawm twb yog 4 moos tshuav. Ces kuv mam li lawm ntawv ces kuv mam li ho los. Ces thaum kuv los txog rau ntawm tsev, rov qab los txog ntawm tsev so ntawd, ces cas mam li ho hnov cov phooj ywg uas nyob zom zaws thaj tsam ntawd hais rau kuv tias, es peb niam xav hais tias ntshe koj nrog koj tus phauj mus rau tom tsev kho mob lawm no, es yog koj mus kawm ntawv lawm xwb los? Ces kuv kuj poob siab nthav ces kuv kuj teb lawv hais tias, es ua cas thaum kuv mus lawm nws yeej pw kawg, tab sis kuv twb nug nws lawm hais tias nws puas mob qhov twg, nws hais tias nws tsis mob, es yog li no kuv thiaj mus kawm ntawv lawm ne, es ho ua li cas ho rau tom tsev kho mob lawm mas? Ces lawv hais tias, koj tus phauj mob hnyav heev os, nws yeej hais tsis tau lus thiab nws yeej tsis nco, tsis paub dab tsi li lawm. Es lawv twb muab coj mus rau tom tsev kho mob es rau os xij lawm xwb. Ces yog li no thaum ntawd kuv ib ce kuj tsaug tag nrho. Kuv xav zoj hais tias yog ua li cas twb tsis mob qhov twg ho yuav ceev tag npaum li ntawd. Ces kuv ceev nrooj los mus muab lub hnab ntawv tso kiag rau hauv tsev. Ces kuv xauv kiag qhov rooj, ces kuv ncaj nraim rau nram kev tsheb. Ces kuv mus nyob tos zoj cov niag tsheb raj npauj es xa neeg mus mus los los ntawd. Ces lub niag tsheb raj npauj ho los txog ntua ntawd thiab. Ces kuv ncaj nraim nce kiag lub niag tsheb raj npauj ntawd, ces mus txog ntua rau tom tsev kho mob. Ces kuv nqis plhuav, kuv khiav khiav mus xauj, ces thaum kuv mus txog ces nws kuj hnov lawm thiab. Thaum kuv mus txog ntawd ces lawv yeej tseem rau ua xij rawv, tab sis nws kuj hnov lawm ces nws kuj tham tham lus lawm thiab. Ces kuv mus hais rau nws hais tias, es yog ua li cas thaum kuv mus koj twb hais tias tsis mob qhov twg no ne? Es ua cas kuv lawm dhau es koj ho mob ua li cas lawv ho coj koj tuaj pw rau tom no? Ces nws kuj teb kuv hais tias, yeej tsis mob qhov twg thiab os, tsuas yog mob taub hau tej dog dig xwb. Ces kuv mam li ho nug cov muj los yog cov tij laug uas lawv coj nws tuaj ntawd hais tias, ho yog ua li cas rau li cas lawv thiaj li ho muab nws coj mus rau tom tsev kho mob. Ces cov tij laug los yog tias cov mus khub es coj nws tuaj ntawd lawv thiaj teb rau kuv hais tias, peb kuj tsis paub li thiab, thaum koj lawm dhau ces xyov yog nws ua nws li cas li thiab. Ces nws twb sab sab nkees nkees heev ces nws mam li muab xov tooj hu rau nws tus hluas nraug hais tias kom nws tus hluas nraug mus tod, es nws yuav hais nws tus hluas nraug. Ces nyob li thaum nws hu xov tooj ntawd ces tus hluas nraug yeej tsis mus kawm ntawv lawm thiab, tab sis tus hluas nraug tseem muaj me ntsis hauj lwm ua. Ces tus hluas nraug tseem xav hais tias twb tsis muaj dab tsi, ces ua tsuag tsuag qhov hauj lwm ntawd kom tiav tso mam li mus. Ces tus hluas nraug kuj teb nws hais tias, koj ho nyob rau qhov twg es koj hu xov tooj rau kuv? Ces nws kuj hais rau tus hluas nraug tias, kuv pw tom tsev no xwb, tab sis koj tuaj tom no es kuv hais koj. Ces tus hluas nraug los kuj xav tias nyaj tsis muaj dab tsi, ces tus hluas nraug tseem tias tos me ntsis, kuv ua zoj no tiav kuv mam tuaj. Ces tus hluas nraug yeej yog ua hauj lwm ntev loo li 20 nas this los yog 30 nas this thiab. Ces tus hluas nraug mam li ho mus. Thaum nws mus txog ces nws mus qhib plho qhov rooj xauj kiag, ua cas pw tib tug taub hau dai vias rau qab txag. Tab sis thaum ntawd ces zoo li nws ntuav ntuav ib pawg rau qab txag thiab nws taub hau dai vias nws yeej tsis paub dab tsi li lawm. Ces tus nraug mam li khiav ceev nrooj mus muab nws tsa hlo, ua cas nws hais tsis tau lus ho tib tug muag ncees xwb. Ces tus hluas nraug mam li tig loo khiav rov qab los mus hu cov tij laug thiab hu lawv sawv daws uas nyob rau hauv tsev hauv kom mus sib pab coj mus rau tom hoo maum saib yog ua li cas lawm. Ces yog no lawv mam li ho tuaj li ob leeg peb leeg, ces lawv mam sib pab muab nws coj mus rau tom tsev kho mob, ces nws yeej tsis hnov li, ces lawv thiaj coj mus rau ua xij. Ces lawv kuj tham tham li ntawd qhia rau kuv tag. Ces kuv kuj xav tias, es yog ua li cas ho yuav mob ceev tag npaum li no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv yeej mus zov tus phauj ntawd tau ib hmos ib hnub tom qab. Hnub tom qab ntawd kuv yeej qhaj ntawv tsis pais kawm ntawv lawm, ces kuv zov tus phauj tau ib hnub ntawd tom qab thiab. Ces thaum ntawd niam thiab txiv los nyob deb deb, ces muaj yus ob leeg mus nyob ua ke xwb, ces yeej yog koj saib kuv, kuv saib koj. Thaum koj muaj mob ces kuv zov koj, kuv muaj mob ces koj zov kuv xwb. Ces muaj wb ob leeg, ces thaum tsis tau mov noj ces kom cov muaj khub los yog tias nws tus hluas nraug lawv ho nqa me ntsis tuaj es wb noj rau tom tsev kho mob xwb. Twb nyob tau hnub tom qab ntawd ib hnub yuav tsaus ntuj ces zoo nkaus li nws kuj tsis ua li cas lawm. Ces wb mam li ho rov qab los mus rau tom tsev so kawm ntawv. Ces thaum wb ho los txog rau tom tsev so kawm ntawv ces kuv thiaj mam li ho nug nws hais tias, es yog ua li cas thaum kuv ho lawm dhau ntawd ne, los yog tias thaum koj ho mus txhua khaub ncaws los ne, ho pom ua li cas koj los pw pom mob qhov twg es koj ho ua li ntawd? Ces nws mam li tham tham qhia rau kuv hais tias, thaum kuv mus ntxhua khaub ncaws da dej ntawd ces vim tias zoo li kuv kub kuv ib ce thiab sov sov kuv kawg nkaus. Ces kuv thiaj xav hais tias kuv mus ntxhua khaub ncaws tso es kuv mus da dej. Ces nyob li thaum kuv mus da dej tag nrho es ntxhua khaub ncaws tag los ntawd ces tseem mob kuv lub taub hau heev heev. Mob kuv lub taub hau heev ces kuv ntxhua tsuag tsuag tag nrho, kuv nqa hlo kuv lub thoob khaub ncaws ntawd los txog ntua ntawm ntug dej es yuav hla tus kwj deg ntawd los mus rau pem tsev pem no. Ces xyov yog ua cas, xyov yog kuv qhov muag daj los xyov yog kuv ua li cas, zoo li kuv cia li ib ce muag muag rau ntawd ces kuv tseem ntog ib teeg rau ntawd. Thaum kuv ntog ib teeg ntawd ces kuv ntog tag, ces kuv sawv los zaum zaum nkaus kuv qhov muag pom kev ces kuv mam li ho los. Ces kuv los txog ces zoo li pheej mob mob kuv lub taub hau kuv thiaj los pw xwb. Thaum koj mus dhau lawm ces kuv yeej tsis paub dab tsi li lawm. Es xyov yog ua li cas kuv twb ho hu rau lawv ho tuaj xyuas kuv, lawv twb ho muab kuv thauj mus rau tom tsev kho mob. Es thaum kuv hnov ces kuv twb yeej pw rau tom tsev kho mob xwb es xyov yog ua li cas li. Ces yog no wb thiaj li ho sib sib tham sib sib qhia li ntawd tag. Ces tseem xav tias nyaj tsis muaj dab tsi thiab, ntshe zoo ib yam li tej thaum es yus roj ntsha tsis txaus es ho tsaus muag ho ntog los yog tias yus ho mob taub hau tej ho tsis muaj zog es thiaj li ho ntog xwb. Ces yog no thiaj li ho tsis nco ras hais tias yuav hu mus rau tej laus es kom lawv ho pab saib yaig tej seb ho pom tim dab tsi. Ces thaum ntawd tham tham li ntawd tag los wb cia li rov qab los nyob kawm ntaub kawm ntawv li qub. Ces nws kuj ho tsis ua li cas tsis mob qhov twg lawm thiab, ces yog li no wb thiaj li ho los nyob nyob tau ib ntus tom qab no txog rau thaum es peb twb ho yuav rov qab xeem ntawv ntawd. Ces nyob li hnub ntawd ces yog hnub vas xaum, ces tus phauj txawm hais tias, hnub no vas xaum lawm ces saib koj pom nrog kuv mus ua si tom Xa Vam. Ces kuv tseem hais nws hais tias, tej zaum kuv tsis mus, tsis muaj nyiaj thiab ces kuv tsis mus, koj mus ib chim koj mam li ho los. Ces hnub ntawd noj tshais tsuag tag nrho ces nws txawm mus ua si rau tom Xa Vam lawm. Ces kuv thiab kuv tus muam wb kuj nyob rau hauv tsev. Ces wb nyob ib hnub ntawd los wb yeej tsis mus dab tsi li, nyob hauv tsev saib ntawv tej thiab nyob hauv tsev ua ub ua no dog dig hauv tsev xwb. Ces nws mus ib hnub tod tsaus ntuj nws los. Nws los ces nws tseem tsis los nrog wb pw nyob rau hauv tsev. Nws yeej los lig lig twb tsaus ntuj ntshe twb yog 8 moos tej ntawd ces nws mam li ho los. Ces tsis paub hais tias xyov yog leej twg xa nws los los xyov yog tias nws nrog hluas nraug los li. Ces nws los lig ces nws thab niam los tsa wb, nws thab niam los nrog wb pw. Ces nws cia li los mus pw rau tom ib tug nyab lawv lub tsev. Lub sij hawm ntawd ces tus nyab los kuj tsis nyob hauv tsev lawm, tshuav tus tub nyob rau hauv tsev xwb. Ces nws los ces nws tseem los pw rau tom tus nyab lawv lub tsev. Ces nyob li ntawd kuv tus muam wb los wb kuj tsis paub hais tias ntshe nws los nws ho los pw rau tod lawm. Wb los kuj xav hais tias ntshe nws pw rau tom Xa Vam lawm es nws thiaj li ho tsis los. Ces thaum ntawd wb los yeej tos tos nws txog li 7 moos 8 moos ntawd wb mam li pw. Ces wb pw ib hmos ntawd tag kis kaj ntug ces yog tawm rau hnub vas thiv. Ces wb sawv tsees ces wb tseem xav hais tias wb sawv ntxov mus tim tab laj es seb puas muaj zaub dab tsi, es wb mus yuav ib qho zaub coj los noj tshais. Ces nyuam qhuav pom kev txoog xwb ces wb twb sawv mus rau tim tab laj lawm. Ces wb mus ncig tab laj zoj ib nyuag pliag ces wb yuav tau ib qho zaub coj los noj tshais. Ces cas thaum wb los txog ntua rau ntawm tus nyab lawv qhov rooj, ua li cas cov neeg ho tuaj nyob coob coob, ces wb thiaj li ho los nug tias, nej ua dab tsi es nej ho ua coob coob li nej? Ces lawv thiaj hais rau wb tias, es neb tsis paub los? Wb tias wb tsis paub a, es ua li cas? Ces lawv thiaj hais tias, es neb tus phauj twb mob nkees heev heev nyob rau hauv tsev no ne. Ces sij hawm ntawd kuv thiaj li ho nug tias, o, es nag hmo nws hais tias nws mus Xa Vam lawm no, es tsaus ntuj ntawd wb tos tos tsis pom nws los, ces kuv kuj xav tias ntshe nws pw rau tod lawm no, nws twb ho los pw rau hauv no lawm. Ces lawv kuj hais tias nws twb los pw hauv no lawm, pw hauv no lawm tab sis cas tag kis no twb lig lig twb 8 moos tawm twb yuav 9 moos no nws tsis sawv li. Ces tus tij laug thiaj li ho mus tsa, cas mus tsa na has nws thab niam feeb meej li es nws hais lus tsis yog lus. Es nws lub qhov muag mas yeej rua pliav tab sis koj hais lus rau ces nws teb koj yeej tsis yog li yus cov lus nug li. Ces thaum no kuv thiaj li ho muab cov zaub no ntawd coj los mus cia kiag ces kuv ceem nrooj rov qab mus saib ces kuv thiaj tau mus nug nws hais tias, phauj, koj puas mob qhov twg es cas koj ho zoo li no? Ces thaum ntawd nws yeej rua hlo qhov muag tuaj saib saib yus thiab ntag tab sis nws yeej tsis teb yus li. Ces kuv hu hu nws hais lus ob peb los rau nws tag ces kuv tseem hais nws tias, koj puas paub kuv, kuv yog leej twg? Ces nws ntsia ntsia kuv tag ces nws hais tias, koj twb yog kuv niam ne. Kuv tias, phauj, kuv tsis yog, yog kuv xwb os. Koj ntsia kuv kom khav khav mas. Ces nws tias, yog kawg mas, twb yog kuv niam ne. Nws hais li ntawd xwb. Ces txawm hais tias koj ho tsis hais lus rau nws los nws yeej tham nws pluj plom li, vim hais tias nws nrog nws cov dab zaj ntawd tham tas zaj tas zog. Nws tham ces nws yeej tham tas zaj tas zog tab sis koj tsis paub hais tias xyov yog cov dab zaj ntawd nrog nws nyob ntawd thiab los yog tsis nyob. Tej zaum mas luag tej yeej nyob nrog yus sib nphoo ntxuas ntawd tab sis yus tsis pom luag xwb. Ces nws yeej pheej nrog lawv tham tas zaj tas zog. Ces yog no twb txog rau 9 moos 9 moos tawm ntawd lawm, ces kuv tus muam wb yeej tsis tau tshais noj li na. Vim tias kuv tus phauj nws pheej ua li ntawd ces peb thiaj tau sib tham sib sab laj hais tias Yog pheej zoo li no xwb ces peb yuav tau mus nrhiav ib lub tsheb es peb muab xa los tom tsev kho mob, es kom kws kho mob lawm ho kuaj seb ho yog tim ua li cas thiab. Ces yog no thaum ntawd kuj ho muaj nws tus hluas nraug thiab kuv tus muam wb thiab nrog rau ib tug tij laug. Ces peb thiaj li sab laj li ntawd ces mus nrhiav tau ib lub niag tsheb raj npauj los txog. Ces peb sawv daws thiaj muab nws thiaj rau saum tsheb ces peb muab nws xa mus txog rau tom tsev kho mob. Ces thaum xa mus txog rau tom tsev kho mob ces thaum peb mus ntawd mus ces nws pw tsaug zog lawm na. Nws yeej pw twb ywm tsaug zog lawm. Ces mus txog rau tod ces peb twb muab nws tshem tawm nkag rau hauv chav kho mob lawm. Ces nws yeej tseem tsis tau hnov, nws yeej tseem pheej tsaug tsaug zog. Ces peb mus nyob zoj li 10 nas this tej ntawd ces nws mam li ho hnov. Ces thaum nws hnov ntawd ces nws feeb meej lawm. Ces nws tseem hais rau peb hais tias, ua cas kuv ho pw rau ntawm no? Ces peb hais tias, koj hnov lawm los? Nws tias, kuv hnov lawm os. Ces peb tias, es koj twb mob los yog koj ua li cas ne? Es koj twb tsis feeb meej, koj hais lus twb tsis yog lus. Es peb thiaj li muab koj coj tuaj rau tom tsev kho mob no xwb os. Es hauv no yog nyob rau hauv chav kho mob. Ces nws xam tsuag tsuag rau ub rau no tag, ces nws txawm hais rau peb tias, kuv twb tsis mob qhov twg, ces nej ho coj kuv tuaj, coj kuv rov qab mus tsev os. Ces peb tias, ua siab ntev nyob ib pliag, es seb kws kho mob lawv los ntsuas koj seb ho pom ua li cas tso. Yog tsis ua li cas ces peb mam li ho rov mus tsev. Ces thaum no peb kuj nrog nws tham tham, ces nws tham yog lus lawm na thaum no. Nws yeej nrog peb tham rau qhov muag plias, ho tham meej nriav ntag. Ces tham zoj li 30 40 nas this ntawd xwb, ces cas zoo li nws tseem rov los ntswj ib ce na. Ntswj ntswj ib ce, ntsub ntsub tag ces nws tseem hais no, lawv, nej coj kuv tuaj, es ua cas nej tseem muab ntaub npog kuv los yog nej muab dab tsi npog kuv kom zoo zoo? Ces thaum ntawd yus ib ce yeej xob vog ntag na. Ces peb tseem nug nws hais tias, es ua li cas ho yuav muab ntaub npog koj mas? Es nej tsis paub hais tias nej tseem muab npog kuv ces cov niag pab niag Hmoob ntawd twb raws peb qab tuaj lawm thiab ne. Muab npog kuv es kom pab niag Hmoob ntawd txhob pom as. Es ua no ces lawv twb pom peb tuaj lawm ces lawv twb lawv peb qab tuaj lawm thiab. Ces o, thaum ntawd ces peb, koj ntsia kuv kuv ntsia koj xwb lauj. Ces peb cia li tias, o, peb tsis paub, peb thiaj tsis npog koj. Ces thaum no kuv thiab ib tug tij laug ntawd nrog kuv tus muam peb sawv daws mus muab nws tuav nws ob sab tes ruaj ruaj ntawd na, thaum ntawd ces nws ntswj ntswj ib ce lawm. Peb muab tuav ruaj ruaj ces peb tsis tso li ntag na. Ces peb tias, es tuaj txog rau qhov twg lawm na, koj pab niag Hmoob ntawd na? Ces nws hais no, tuaj txog rau nraum zoov nraud lawm ntag ho. Lawv twb pom peb qab lawm, lawv tuaj txog nraud lawm. Ces chav uas peb nyob ntawd ces nws muaj ob lub qhov rooj na, ib lub nyob rau sab tod, ib lub nyob rau sab tom no. Ces nws txawm hais no, nej cia li mus kaw ob lub qhov rooj nrad, pab niag ntsej muag ntawd tuaj lawm na, ib ntsis ces ho nkag los hauv no thiab. Ces o, thaum ntawd yus ib ce ces xob vog xob vog xwb, thaum ntawd twb yog peb peb leeg thiab na. Tab sis yus ces yus tej plaub hau ces yeej xob pes vog ntag. Ces kuv tus muam wb txawm tuav tuav tes ntawd ces tus tij laug txawm hais rau kuv tus muam tias, mus koj mus kaw rau. Ces kuv tus muam tso plhuav ces kuv tus muam kaw ces tus tij laug ntawd los nrog kuv tuav kiag sab tes. Ces tus muam kiag khiav mus kaw kiag lub sab tod na, sab tod es ncauj ke tuaj. Mus kaw kiag lub tod xwb ces nws yeej ntsia ntsoov sab nraud, qhov rooj sab nraud. Ces nws twb hais kiag no, tsuag tsuag, kaw kiag lub koj mus kaw lub sab tod thiab, twb dhau lub sab tod lawm ib tsam nkag lub sab tod los thiab no na. Ces thaum no ces kuv tus muam ces rhiab qhov quav li rhiab qhov quav lawm xwb na thaum no na. Ces nws rub kiag lub ntawd kaw tag nrho ces khiav ceev li ceev los mus kaw kiag lub sab tom no thiab. Kaw kiag tag nrho, ces nws cav hnyo hais no, paub los vaj? Tsis laib nkag los tiag los vaj? Nim cas hnyo li ntawd thiab. Ces thaum ntawd yus cov niag es tsis pom cov niag dab ntawd ces yus ib ce ces xob vog xob vog xwb lauj. Ces peb tseem hais no, es koj pab niag Hmoob ntawd pes tsawg leej? Ces nws hais no, peb leeg. Peb tias peb leeg es tus zoo cas thiab ho zoo cas, thiab lawv hnav ris tsho zoo li cas mas peb twb tsis pom li ne, es koj pom es ho zoo li cas? Ces nws hais no, nej tsis pom, kuv thiaj pom xwb. Peb niag hluas nraug nraud ces ib niag siab siab, ho ob niag qis qis taub, es tib pab hnav ris tsho ces dawb paug li cov niag phem dam ntsaud. Nws hais li ntawd. Ces peb tias peb twb tsis pom li, xyov niag zoo li cas. Ces thaum no peb tham tham li ntawd tag, ces txawm muaj ib tug me nyuam ntxhais nplog, kab tias muaj li rau xya xyoo ntawd. Ces tus me nyuam ntxhais nplog ntawd tseem khiav khiav puag nram hav nram los. Ces tus me nyuam ntxhais nplog ntawd ces nws hnav lub tsho daj daj ne. Ces lub niag qhov rooj uas nyob rau sab tom no ces tseem khoob ib lub niag qhov voj voog luaj nkaus lub niag voj teg. Ces niag me nyuam ntxhais nplog ntawd tseem los khoov ntshis xauj kiag lub niag qhov ntawd los rau peb. Ces nws cas txawm hais no, koj seb, pab niag Hmoob nraud na, tus me nyuam ntxhais nrad los xauj lub qhov nrad es pab niag ntawd cas txav zog tom ntej lawm tiag. Ces thaum ntawd peb pom tus me nyuam ntxhais nplog ntawd los xauj peb xwb, ces peb tsis pom nws pab niag Hmoob ntawd. Ces peb txawm hais no, peb pom tus me nyuam ntxhais nplog es los xauj xauj ntawm lub qhov ntawd rau peb xwb, peb tsis pom koj pab ntawd, es koj pab ntawd cas txav tom ntej zog thiab los? Ces nws hais no, txav tom ntej zog thiab tiag, niag me nyuam ntxhais ntawd los xauj ntawd ces pab ntawd cas txav tom ntej lawm thiab. Ces yog no thaum ntawd ces peb peb leeg xwb. Ces niag tij laug ntawd tseem hem wb, kuv niag muj wb na. Ces niag tij laug ntawd tseem hem ib suab, yig no ces nws tseem tib ntaug taw. Ces wb yeej tsis ceeb thiab ntag, yeej tsis ceeb rau qhov tias yus yeej tab txhib tib zoo zoo lawm. Ces wb tsis ceeb, ces wb tseem cem niag tij laug ntawd ib suab hais tias, txhob dag dag mas, tsis paub hais tias ib ce twb xob tag es tseem hem thiab. Ces niag tij laug ntawd tseem dag wb ces tij laug tseem hais tias, ua zoo ib tsis, neb tsis tab txhib tib zoo, kuv hem li no ces neb ceeb ib plhaw ces neb tseem tso ib paum thiab na. No ces peb tseem luag na lub sij hawm ntawd, ces peb sawv daws tseem luag ib tsaug. Peb luag ib tsaug ces kuv tus phauj tseem nrog peb luag thiab na, rau qhov tias thaum ntawd mas nws meej pem lawm. Ces nws tseem nrog peb luag luag ces luag luag tag ces nws tseem hais no, koj seb, pab niag Hmoob nraud na, koj seb peb tham peb luag peb xwb mas khib khib lawv mas lawv niam txiab muag ntxi ncauj rau kuv tiag. Nws txawm hais li ntawd thiab. Ces peb hais tias, o, es cas khib khib lawm, es koj nrog peb luag xwb, lawv cas ntxi ncauj ntxi muag rau koj thiab los? Ces nws txawm teb hais no, has tsis los mas, koj seb peb tham peb, peb luag peb xwb mas niam khib khib lawv mas lawv niam ntxi ncauj ntxi muag rau kuv. Ces thaum ntawd peb lam tuav tus phauj sab tes ntawd xwb, peb lam nrog nws nyob ntawd xwb tab sis mas peb peb leeg xwb na nyob rau hauv lub chav hauv. Ces yus ib ce ces yeej xob pes vog li na, yus yeej xav ntsoov hais tias tej zaum cov niag ntawd yeej nyob pawg lug li tej niag neeg nyob ntawm tej ntawd xwb, tab sis yus cov uas tsis raug no ces yus tsis pom lawv. Tab sis nws tus raug ntawd ces yus cov neej los nws pom na, ho cov niag dab nws raug ntawd los nws yeej pom tib si tag nrho. Ces yus lam nyob xwb tab sis mas ib ce ces yeej xob pes vog li. Ces thaum ntawd ces peb sawv daws tuav rawv nws sab tes no peb yeej tsis tso, rau qhov tias yus ib txwm yeej hnov cov laus piav piav los hais tias yog tias cov neeg uas nws raug dab li ntawd, tsis hais dab poj ntxoog, tsis hais dab zaj dab dab tsi li, yog thaum luag tuaj lawm ces yog koj tuav tus neeg mob ntawd sab tes lawm ces koj yeej tsis hloov tes kiag ntag na. Tuav sab twg ces tuav sab ntawd nkaus nkaus xwb, tuav ces tuav ruaj npaum li ruaj tau. Yog tias koj hloov tes ces luag los hloov thaum koj hloov tes ntawd lawm no na. Ces peb yeej tsis hloov tes, peb tsis hloov neeg kiag ntag na. Tus twg tuav ces tus ntawd tuav nkaus nkaus xwb. Koj xuas sab tes twg tuav nws sab tes lawm ces tib sab ntawd tuav nkaus nkaus xwb. Ces peb yeej tuav rawv li ntawd na. Tab sis thaum nws tus hluas nraug tuaj rau ntawd lawm ces nws yeej pheej ntsaj pheej ntsub pheej nti pheej ntswj ib ce na. Ces thaum no nws nyob nyob li ntawd ib chim zog, ces peb txawm hais rau kuv tus phauj hais no, koj cem lawv mas, koj cia li cem kom lawv mus tsev, es kom lawv tsis txhob tuaj tuaj, rau qhov tias neeg yog neeg, dab yog dab, es dab pheej yuav tuaj cuam tshuam neeg ua dab tsi? Yuav tsum cem lawv kom lawv khiav mus. Ces peb tseem cem li no rau tus phauj na. Ces tus phauj yeej cem thiab ntag na. Nws yeej cem hais no, nej tsis txhob tuaj zov zov kuv, nej txhob cia siab tias ntshe kuv yuav nrog nej mus na. Nej kav tsij mus, es tsis txhob tuaj tos tos kuv. Nej txawm yuav tos npaum li cas los kuv yeej tsis nrog nej mus kiag na. Ces nws yeej cem dub muag txig ntag na. Koj ntsia ntsoov nws cem, ces nws yeej cem dub muag txig li no. Ces nws cem tsuag ob peb los tag nrho ib nyuag pliag zog, ces nws hais no, pab niag Hmoob ntawd mus lawm lauj, mus ntawd ploj rau sab tod lawm. Ces peb hais, o, pab niag ntawd pais lawm los? Nws tias, lawv pais lawm os. No ces thaum uas yog tias pab ntawd pais lawm no ces thaum ntawd nws tsis ntswj lawm na, zoo li nws ib ce xoob thuav lawm, ces nws tsis ntswj thiab tsis ntsub lawm. Nws rov qab pw xoob thuav, ho zoo li nws cia li yuav rov qab tsaug zog lawm. Ces thaum no nws cia li zoo li yuav rov qab tsaug zog ces nws tsis ntsub lawm ces thaum peb muab nws sab tes tso lawm na. Ces peb yeej zaum nyob rau ntawm ib sab txaj ntawd zov rawv, tab sis peb tsis tuav nws sab tes lawm, ces nws cia li tsaug zog lawm. Tsaug zog lawm ces peb kuj zaum ntawd zov ntev loo li 30 nas this ntawd thiab. Ces zoo li nws rov qab hnov ces nws rov qab nti nti tuaj lawm na thaum no. Nws rov qab nti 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 tuaj ces rov qab ntsub rov qab ntswj ib ce dua tuaj na. Ces peb pom dheev peb hnov dheev peb rov loo tuav nkaus nws sab tes dua na. Ces peb muab nws sab tes tuav ruaj ruaj rau ntawd. Ces nws hais no, o, lawv rov qab tuaj lawm lauj. Ces peb tias, tuaj rau qhov twg lawm? O, twb tuaj rov qab txog rau sab nraud lawm. Lawv twb rov qab tuaj lawm. Cov tuaj ntawd ces tsis yog pab niag Hmoob lawm. Cov tuaj ntawd yog kuv niam thiab yog kuv tus tij laug lawm, nws hais no lawm na thaum no. Yog kuv niam thiab yog kuv tus tij laug lawv lawm, es twb tsis yog pab niag Hmoob ntawd lawm. Ces peb hais no, yog tias yog koj niam thiab yog koj tij laug lawm ces peb yeej pom kawg, tab sis tsis yog lawm na, yeej yog koj pab niag Hmoob qub ntawd xwb, es peb thiaj tsis pom. Es lawv twb tuaj txog twg lawm mas? Nws hais no, tuaj txog nraum qhov rooj nraud thiab tiag, yeej tuaj nyob nraud lawm. Yog kuv niam thiab kuv tus tij laug lawv xwb os, lawv tuaj tos kuv mus tsev xwb. Ces nws hais li ntawd lawm na thaum no. Tab sis mas peb yeej tsis tso nws sab tes, peb yeej tuav rawv na. Ces peb hais no, tsis yog, koj txhob hais tias yog koj niam thiab koj tij laug lawv mas, yeej yog pab niag qub xwb, cem kom lawv rov qab khiav mus, rau qhov tias peb twb tsis pom ne. Yog peb pom mas peb thiaj ntseeg hais tias yog koj niam lawv pob. Peb tsis pom ces yeej yog pab niag qub xwb, es koj cia li cem kom lawv rov qab. Ces thaum no nws tsis cem lawm na, thaum no nws hais tias yog nws niam thiab nws tus tij laug lawv tuaj xwb, ces nws tsis cem lawm. Ces nws dawj nws sab tes lawm na thaum no. Nws dawj nws sab tes ces nws hais no rau peb, tso kuv, tso kuv es kuv niam thiab kuv tij laug lawv tuaj lawm ces lawv hais tias lawv tuaj tos kuv mus tsev no ces kuv yuav nrog lawv mus. Thaum no ces nws hais no lawm na. Ces peb hais no, peb tsis tso li na. Yog koj niam thiab koj tij laug lawv tuaj ces peb yeej pom lawm. Yog peb yeej pom lawv tuaj txog ntua ntawm no lawm no ces peb mam li tso na. Tab sis peb twb tsis pom, koj pom xwb ces peb tsis tso li ntag. Ces nws yeej pheej dawj sab tes tas zaj tas zog na. Nws dawj nws sab tes tas zaj tas zog, nws hais tas zaj tog kom peb tso. Rau tias cov niag dab ntawd mas yog nws ua cov neeg txawv txawv tuaj ces kuv tus phauj tsis kam nrog lawv mus kiag na. Ces nws ua zog cov tuaj los tsis mus, ces nws hloov zog ua cov tuaj no na. Ces thaum no nws hloov ua peb niam pog thiab tus txiv ntxawm tuaj lawm. Ces kuv tus phauj thiaj li ho tau taij kom peb tso es nws ho yuav nrog lawv mus thiab no na. Ces peb tsis kheev kiag li no, peb tsis kheev ces peb tuav ruaj ruaj ces peb yeej hais no, koj cia li cem kom lawv rov qab na. Yeej tsis yog, yeej yog koj pab niag Hmoob qub ntawd, lawv hloov dua ua pog thiab ua txiv ntxawm lawv tuaj lawm xwb. Es koj cem kom lawv rov qab, peb tsis tso koj kiag li. Ces kuv tus phauj pheej ntswj pheej taij kom peb tso es nws yuav nrog pog thiab txiv ntxawm lawv pais no. Ces thaum no tus tij laug txawm hais kuv hais no, koj mus tshawb nram es phauj lub hnab nrad soj, seb puas muaj tej niag ntiv nplhaib los tej niag saw nyiaj los yog kauj toog npab tej es muab coj los rau coj seb. Ces kuv thiaj li khiav ceev nrooj mus xuas kiag hauv phauj lub niag hnab. Ces cas ho muaj ob niag kauj toog npab es tooj liab nyob rau hauv thiab, ho muaj plaub tsib lub niag ntiv nplhaib nyob rau hauv thiab, ho muaj ob txwm niag kwv ntsej es yog tooj dag los li cas nyob hauv thiab. Ces kuv thiaj muab kiag tag nrho los na, muab tag nrho los, ces peb muab kiag txwm niag qhwv ntsej dai kiag rau nws coj, muab kiag plaub tsib lub niag ntiv nplhaib ntawd coj los ntxig tag nrho rau nws cov niag ntiv tes, ho muab kiag ob niag kauj toog npab coj los looj kiag rau nws caj npab tag nrho. Ces thaum peb muab looj tag nrho ntawd na, ces nws hais no, o, kuv niam thiab tij laug lawv pais lawm, nws hais no na. Rau qhov tias ntshe peb muab cov ntawd coj los looj rau ces lawv txawm los muab los lawv muab tsis laib lawm na thaum no, ces lawv thiaj li ho tig rov qab lawm na. Ces thaum no ces kuv tus phauj nws hais no, lawv rov qab pais lawm, lawv twb dua puag tod lawm. Ces peb hais rau tus phauj hais tias, ces kom lawv cia li mus txhob tuaj lawm no, lawv tuaj los peb yeej tsis pub koj nrog lawv mus, es kom lawv tsis txhob tuaj tuaj zov zov tos tos koj lawm na. Ces tus phauj txawm hais no, nws twb dua puag tom ub los lawv twb pais lawm. Ces dhau kiag ntawd ces zoo li uas nws ib ce rov qab xoob kiag ces nws tsaug zog hlooj hlias lawm thiab. Ces ob lub sij hawm ntawd ces twb yog 12 moos tawm lawm na, lig lig tas zaj tas zog lawm, ces peb yeej tsis tau noj tshais, tshaib tshaib plab kawg. Ces tus tij laug txawm hais rau kuv tus muam wb hais tias, kuv nyob ntawm no tso es neb mus lawm tom es ncauj ke tod seb lawv puas muaj tej niag mov muag los yog tej niag uas ntsev ci tej, neb yuav ib qho los rau peb noj tshais. Ces kuv tus muam wb txawm ho mus rau tom ncauj ke tod ces wb mus yuav tau ib lus mov thiab yuav tau ob tug ntses ci uas yog cov niag ntses paj dus. Ces wb yuav los txog ces muab coj los tso rau ntawm chaw uas peb nyob ntawd. Ces peb txawm hais tias, nws pw ntsiag to lawm thiab ces peb mus nrhiav dej ntxuav tes tso peb mam los noj mov. Ces peb tsis hais tias ob tug mus ib tug zov, peb txawm mus tag nrho lawm na thaum ntawd. Peb mus tag nrho peb peb leeg. Ces nyob rau chav hauv qab hauv ces nws tsis muaj hoob nab thiab. Ces hoob nab nyob rau chav nyob theem saum toj lawm. Ces peb los rau tom ntej no ces peb mam ho nce mus rau theem los yog xab saum toj. Ces peb mam ho mus ntxuav tes nyob rau saud. Peb ntxuav tes tag ces peb mam li ho rov nqis saud los noj mov. Ces thaum peb los noj mov ces peb nyuam qhuav los muab mov nthuav kiag noj zoj xwb. Ces peb los noj zoj mov xwb ces cas zoo nkaus li nws rov qab hnov lawm na thaum no. Nws hnov lawm ces nws rov qab ntswj nti, ces peb tso plhuav mov tseg. Ces peb khiav ceev nrooj rov qab mus tuav nkaus nws sab tes ruaj ruaj. Tuav ruaj ruaj ces nws rov qab ntswj heev heev, ces nws hais no, lawv rov qab tuaj lawm, kuv tsis tau luag thiab kuv ntshai heev li. Ces peb, txhob ntshai os phauj, txhob ntshai, peb twb nyob ntawm no. Peb nyob ntawm no, peb yeej tsis pub lawv coj tau koj mus li. Peb twb nyob ntawm no lawm, koj tsis txhob ntshai, ua siab loj loj. Ces peb hais li ntawd rau nws ces thaum ntawd ces nws yeej ntsuj thiab ntswj thiab zoo nkaus li nws ua ib yam nws ntshai ntshai tas zog na. Ces peb hais li ntawd rau nws tag los thib ntawd ces zoo nkaus li nws ntswj heev dua ntais na thib ntawd. Nws ntswj heev heev thiab nws ntsuj heev heev. Ces nws tseem ntsuj heev heev ces thaum ntawd peb peb leeg xwb ces koj yeej ntsia ntsia kuv, kuv yeej ntsia ntsia koj xwb, yeej tuav rawv nws sab tes thiab ntag tab sis mas yeej tsis paub ua cas li lawm. Ces cas tus tij laug nws tseem ntsia kiag rau ntawm sab caj npab peb muab kauj toog ntawd rau coj na, ces cas ub tsis pom cov kauj toog npab coj ntawd lawm. Ces tseem xuas zog rau nram cov ntiv tes, ua cas tsis pom cov ntiv nplhaib tas lawm thiab. Ces nws txawm hais no nkawd, neb sim ntsia no seb rau qhov twg tag lawm. Ces wb mam li ntsia kiag ua cas tsis pom ob lub toog npab nyob rau ntawm ob sab caj npab lawm. Ntsia kiag rau cov ntiv tes, ua cas tsis pom cov ntiv nplhaib tag lawm thiab. Ces kuv mam li ho xauj kiag mus rau lub pob ntseg, ua cas ho tsis pom ob tug qhwv ntsej es peb muab rau nws coj lawm thiab. Ces ob thaum no ces peb haj yam ntshai lawm thiab lauj, peb xav zoj hais tias ua cas pas tas peb twb muab coj pawg lug rau nws tej ntiv tes tej caj npab tej pob ntseg, ua cas tsis pom tag rau qhov twg tag lawm lauj. Ces tus tij laug thiaj nug kiag tus phauj hais no, es tej ntiv nplhaib, tej niag no qhwv ntsej los, tej kauj toog peb muab rau koj coj no rau qhov twg tag lawm no? Ces nws thiaj teb hais no rau peb, ob, pas tas es thaum nej mus dua saud lawm na, es twb yog es kuv tus tij laug tuaj, es kuv tus tij laug muab hle cia tag lawm. Ces ob thaum no ces peb ces haj yam ntshai thiab lauj, kuv tus phooj ywg wb ob leeg yog poj niam, ho tus tij laug ntawd tib leeg yog txiv neej xwb. Ces koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj xwb ces ib ce yeej xob pes vog ntag na. Ces peb hais no, es ua cas koj ho tsis hais kom lawv txhob muab hle mas, es thaum ntawd lawv tuaj los? Ces nws hais no, thaum ntawd es nej mus tag saud lawm ces no kuv niam thiab tij laug lawv twb rov qab tuaj. Ces tij laug hais tias kom kuv muab hle rau tij laug no, rau qhov tias peb yuav mus puag tim tsev ces deb deb es ib tsam poob no, es tij laug kom kuv muab hle rau tij laug. Ces kuv muab hle rau tij laug es xyov tij laug muab tso rau qhov twg lawm. Ces thaum no peb mam li tshawb mam nrhiav, ces peb tshawb tsuag tsuag tej qab hauv ncoo tag los tsis pom, tshawb tsuag tsuag rau tej qab lev tag los tsis pom, tshawb rau ub rau no tag peb tej khoom ntawd los tsis pom qhov twg no. Ces thaum no ces peb nyuaj siab lauj, rau qhov tias tej khoom tiv thaiv ntawd los yeej tsis muaj li lawm na. Ces thaum no ces peb tsis muaj dab tsi los tiv thaiv lawm ces peb tsuas yog tias tuav nws sab tes, nws ntswj heev li heev xwb na thaum no na. Nws ntswj heev dua ntais xuas thiv li lawm. Ces peb tsis pom qab ua cas li lauj, ces peb tuav ruaj ruaj lawm xwb ces tus tij laug nws tseem ho hais tias, yog zoo li no lawm ces peb tsis paub ua li cas lawm, es hu xov tooj mus rau phauj tus niam laus nyob rau pog tom xeev tod seb nkawd puas tau tuaj txog. Yog nkawd tsis tau tuaj ces nkawd tuaj tsuag tsuag, nkawd tuaj yuav ib co kauj toog npab tuaj thiab. Es coj tuaj rau coj es nws thiaj li yuav tsis nti nti lawm na. Yog tsis muaj cov no ces tej zaum peb yuav tsis paub ua li cas li lawm. Ces yog li no peb thiaj li hu kiag xov tooj rau tus phauj nyob pog tom xeev. Peb hu kiag rau ces tus phauj nws twb yeej tuaj yuav txog lawm na. Ces peb hu ces peb kuj hais rau phauj hais tias, phauj, tsuag tsuag tsam no ces peb tsis paub ua li cas li lawm, rau qhov tias nws nti heev dhau lawm thiab tej niag ntiv nplhaib, tej niag qhwv ntsej los tej kauj toog tej pawv tag li lawm thiab. Pas tas ces peb muab rau coj tab sis peb tseem tsis nco qab saib xyov yog muab hle rau qhov twg tag lawm peb nrhiav tsis laib lawm. Es tsam no ces nws ua heev heev lawm peb tsis pom qab ua cas lawm. Neb tuaj tsuag tsuag yuav ib co kauj toog npab tuaj muab rau coj peb thiaj yuav kov yeej. Ces yog no ib nyuag pliag zog li 20 nas this tej xwb, ces tus phauj thiab tus yawg laus nkawd kuj tuaj txog ntua. Ces thaum tus phauj tuaj txog ntua ntawd ces tus phauj nkawd kuj yuav ob lub kauj toog npab tuaj thiab. Ces thaum no nws yeej tseem tsis tso tseg li na, nws yeej tseem ntswj ib ce thiab ntsub tas zaj tas zog. Ces tus phauj muab kiag looj tag nrho ces zoo nkaus li uas nws ib ce rov qab xoob kiag. Ces thaum tus phauj ntawd tuaj txog ces tus phauj tuaj zaum kiag ntawm ib sab, ces tus phauj yeej tuaj cem tuaj ntuas tas zaj tas zog, tuaj cem cov niag dab ntawd, cem tas zaj tas zog tias, dab yog dab, neeg yog neeg, tsis txhob ua li ntawd txaj txaj muag, es kom tsis txhob tuaj tuaj thuv thuv tuaj zov zov li ntawd, txawm yuav tuaj zov tuaj thuv npaum li cas los yeej tsis pub li ntag. Es kom tsis txhob ua li ntawd, cia li muab tej kauj toog npab, muab tej ntiv nplhaib los no. Ces tus phauj ntawd tuaj zaum caws vom ces tuaj cem ntuas tas zaj tas zog tib nyuag chim zoj li 10 nas this ntawd thiab xwb. Ces ua cas tus phauj ntuas ntuas tag ntawd ua cas cov niag ntiv nplhaib los tej niag kauj toog ho nyob rau ntawm ib sab txaj es tus phauj pw ntawd thiab xwb. Ces o, thaum ntawd ces pom cov niag kauj toog npab thiab cov niag ntiv nplhaib ntawd lawm lauj. Ces thiaj li ho muab cov niag ntawd rov qab coj los looj rau. Ces thaum peb rov qab muab cov niag ntawd coj los looj tag nrho rau ces zoo li nws rov qab pw ntsiag to lawm. Nws rov qab pw ntsiag to lawm ces thaum ntawd cov niag ntawd rov qab khiav lawm na. Ces nws pw pw tsaug zog ib nyuag chim zoj li 20 nas this tej. Ces tus phauj thiab ib ceg laug nkawd txawm hais rau peb hais tias, txawm ntxhi rau peb na, muab peb coj mus rau nraum zoov ces tus phauj nkawd txawm ntxhi ntxhi rau peb hais tias kom peb nyob twj ywm rau sab nraum zoov nraud. Peb nyob npej peb yam tias peb yeej tsis paub dab tsi, tso yawg laus tuaj lub qhov rais ntawd sab nraud. Ces phauj maj mam thiaj, peb tus phauj mob ntawd tawm ntawm lub qhov rais ntawm nws pw hauv ncoo ntawd rau sab nraud no na. Ces yawg laus muab nws coj sab nraud mus no na. Ces peb txhob ua lus kiag thiab, peb ho txhob hais lus kiag, los yog tias peb txhob nkag los hauv hoob no, es peb nyob twj ywm rau sab nraud npej peb tias peb tsis paub dab tsi no na. Ces peb thiaj li tawm mus nyob rau nraum tej thaj yees nraud ncig nraum tej nraud mus mus los los. Ces phauj thiaj li mus muab kuv tus phauj es yau ntawd tsaws thiaj rau saum lub qhov rais ces nws thiaj tawm sab nraud. Ces yawg laus thiaj muab nws coj ua ntej lawm na. Yawg laus muab nws coj ua ntej rau pem kev, ces muab nws, muab tsheb cav thauj nws rau pob pem lawv ib tug txheeb ze nyob rau puag pem Xab Vas Nwam puag pem no na, pem Phoo Xab Vas Nwam puag pem no. Ces tus yawg laus thiaj li ho muab thauj ua ntej pem, ces thaum lawv lawm dhau ces peb mam li ho sau tej khoom ntawd ces peb, thaum ntawd ces nkawd muab thauj rau pem lawm ces peb sau ces peb rov qab los rau tom chaw kawm ntawv tom no lawm na. Peb thab niam lawv qab mus los yog tias peb thab mus lawm, ces peb cia li sau khoom ces peb rov qab los rau tom chaw so kawm ntawv lawm. Ces peb los lawm tab sis peb yeej nug moo rawv hais tias seb nws ho mus zoo li cas rau li cas thiab na. Ces nyob li ntawm tus phauj ces twb yog kaj ntug tag kis ces mam hu xov tooj nug tus phauj hais tias, es nej mus ne, nej mus pw ib hmo no ho zoo li cas xwb? Ces tus phauj thiaj hais tias, o, yeej tsis tseg li thiab, yeej tseem ua quj qab qees li thiab. Rau qhov tias peb los txog rau pem tsev pem no ces nqis tsheb ces los los twb yuav txog rau ntawm lawv tsev ces nws tseem los ntog ib teeg thiab no na. Nws tseem los ntog ib teeg thiab ces nws mam ho tsa nws ces mam ho sawv mus rau hauv tsev, ces nws yeej ua heev kawg li thiab no na. Ces twb ho mus nyob rau pem tus txheeb ze pem tau ob hnub rau pem, ces lawv mam li ho, niam thiab txiv los yog tias pog thiab yawg nkawd mam li ho tuaj tos ces lawv mam li muab coj mus rau pem tim zos. Ces coj mus txog rau tim zos ces lawv mam li coj mus ua neeb kho, ces lawv twb coj mus kho tau ib lub xyoos thiab na. Mus fiv tej txiv neeb kuj yog fiv neeb hnyav kawg li thiab, nto ib ob lab kho thiab xwb. Ces fiv fiv tej txiv neeb kho tag los zoo li tsis zoo tus qab li. Ces lawv thiaj mus fiv ib tug txiv neeb nyob rau nram Nyab Laj no na. Ces tus txiv neeb nrad kho ces thiaj li ho zoo no na, thiaj zoo tus qab. Ces nyob li uas lawv ua neeb kho kho ntawd ces lawv yeej hais tias thaum es nws mus ntxhov khaub ncaws los nws los ntog es nws ho los pw nws tsis hnov ntawd ces thaum ntawd ces twb yog uas lawv nyob nram kev nrad no na. Lawv nyob nram kev nrad tos nws no na, ces thaum es nws los ntog ib teeg ntawd ces thaum ntawd luag twb muab nws thaum ntawd no na nws thiaj ntog no na. Lawv twb muab kiag nws ntsuj thaum ntawd ces nws thiaj ntog thaum ntawd ces los ces nws thiaj ua mob li ntawd lawm no na. Lawv saib saib ces cov txiv neeb lawv thiaj pheej hais li ntawd na. Thiab thaum es nws ntog rau tom tus phauj nkawd coj mus rau tom lawv cov txheeb ze tod na, thaum ntawd los yeej yog tias lawv yeej rov qab muab nws rub ib zaug rau tod thiab no na, ces nws thiaj rov ntog ib teeg ntawd no. Tab sis nyob li ntawd kuv tus phauj no mas nws yeej raug haj ntawd thiab ntag, raug dab zaj thiab ntag, tab sis nws raug tsis loj na. Yog mob ib yam li no xwb, kho tau zoo no xwb ces raug tsis loj. Txhais tau lawm hais tias yeej yog tha mab das xwb thiab. Thiab rau qhov tias tus hluas nraug dab ntawd los nws yeej tsis nyiam na. Nws tsis nyiam ces nws yeej tsis kam tham los yog tias lawv yuav nws, nws tsis kam yuav lawv na. Raws li yus nrog nraim nws rau ub rau no thaum lawv tuaj tuaj ntawd los nws cem tas zog xwb na, nws yeej tsis lees ib los hais tias nws yuav nrog lawv mus li na. Lawv tuaj ces lawv tuaj hais ces nws yeej tawv tseem tawv li ntag na. Nws yeej tias nws tsis mus ces tsis mus li xwb no na. Ces thaum uas lawv ho hloov kiag ua nws niam nws txiv pom los yog tias nws cov neeg lawm no ces nws thiaj mam li ho taij kom yus tso nws tes no xwb. Ces nyob li ntawm yus ntsia ntawd los zoo nkaus li tsis yog nws cov neeg ces nws yeej tawv tas zog tas zog, nws yeej tsis kam mus kiag na, ces lawv kuj muab tsis tau los yog tias lawv kuj hais tsis tau nws li thiab no na. Ces yog tias yus ho kho tau los yog tias tej txiv neeb ho luaj loog duav no ces kho kho ces thaum kawg kuj zoo tus qab lawm thiab. Zoo tus qab ces tom qab no los ces kuv tus phauj nws kuj mus yuav txiv ces tam sim no twb yog muaj ob tug peb tug me nyuam lawm na. Ces nyob li ntawm kuv tus phauj nws zaj uas neej neeg los yog tias zaj sab sij huam no ces kuv yeej nrog nraim ntsia ntsoov ntawm kuv lub qhov muag li na. Zaj no na, nyob rau xyoo 2009 ntawd ntag. Xyoo 2009 tab tom kuv yuav kawm ntawv tiav nyob rau chaw ua hauj lwm vib thaj nyaj lais qhab qhaim na. Ces yus ces yeej ntsia ntsoov ces yam zoo nkaus li yus ntshai los yus yeej ntshai kawg tab sis cas dhau ntawd los zoo nkaus tsis muaj leej twg yuav hu peb cov ntawv plig li thiab na. Ces peb cia li ho los nyob peb kuj ho tsis muaj dab tsi thiab no thiab. Ces nyob li ntawd kuv tus phauj ntawd ces raug cov dab zaj no tab sis mas nws kuj yog tias raug tsis loj lawv thiaj kho tau. Ces thaum no kuv thiaj paub lawm hais tias tos nws ho raug li no thiab nws raug rau tus kwj deg peb siv siv ntawd ces vim yog nws pheej ua li ntawd no na. Vim yog nws tsis txuag nws tus kheej na, nws coj khaub ncaws los ua li thiab tseem hais ntawd nws muab zaws liab pem vog raws dej ntawd xwb ces laub kiag rau hauv hav dej xwb. Rau qhov tias tej hav dej ntawd nws tsis yog tias hav dej do do los yog tias hav dej zoo nkauj na, niag hav iav kwj deg phem phem av pob pob rau ub rau no na. Ces tej hav dej ntawd tej kwj deg ntawd ces kwj deg phem phem xwb tsis zoo nkauj li os. Ces yog tias yus tseem tsis txuag thiab ces yeej yuav tsum raug xwb xwb. Ces nws thiaj li ho raug ntawm tus kwj deg ntawd ces nws thiaj ua li ntawd. Ces yus yeej ntsia ntsoov ntawm yus lub qhov muag. Ces nyob li ntawd kuv tus phauj ntawd ces nws kuj kho zoo ces nws kuj ua nws neej khov khwb kho txog niaj hnub niam no na. Tab sis yog cov uas nws raug loj ces kho tsis laiv li na. Cov raug loj ces yog cov uas nws raug lawm ces nws ua mob nws lub plab mog ntawd na. Nws lub plab mog ntawd ces mob npej ib yam tias thaum yus coj khaub ncaws es mob na, ces nws mob heev heev lub plab ntawd na. Mob heev heev lub plab ntawd ces nws tseem xaus na. Yog cov raug loj lawm na. Cov raug loj es cov nws xaus es nchuav cuag uas yug me nyuam ntawd na, ces cov ntawd kho tsis tau li os. Cov ntawd ces yog cov raug loj dua ntais lawm, ces kawg hais tias yeej yuav tau nrog lawv mus xwb mas thiaj tag. Tab sis kuv tus phauj ntawd mas nws tsis mob li ntawd na. Nws tsis mob plab, nws tsis xaus na. Tsuas yog tias lawv pheej tuaj hais nws ces thaum lawv tuaj hais nws ntawd ces zoo ib yam li nws ntshai ntshai los yog tias nws ib ce ntawd pheej tshee tshee ces nws pheej ntswj ntawd xwb. Nws tsis mob plab tsis xaus tsis ua cas, ces thiaj kho tau. Ho nyob li ntawm uas muaj ib tug ntxhais nyob rau peb lub zos, thiab peb ib tug niam tais tus ntxhais uas nyob rau Noov Hiaj ntawd, ces ob tug no ces raug loj na, ob tug no na. Ob tug no ces raug loj loj ces ob tug no ces mob plab ces mob heev ces pheej xaus na. Xaus thiab xaus, xaus thiab xaus ces xaus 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 ces nchuav cuag uas cov poj niam yug me nyuam ntawd xwb na. Ces ob tug no ces kho tsis zoo li. Ces ob tug no ua ua thaum kawg ces ob tug no kuj tau xiam tag lawm. Ces yog li no, nyob li ntawm kuv tus phauj no nws zaj neej neeg los yog tias nws zaj sab sij huam ces kuv kuj muab tham los tso tseg li no xwb. Ho nyob li ntawm tus ntxhais los yog tias tus niam tais tus ntxhais no ces kuv mam li ho muab coj los mus tham nyob rau ntu ob, seb nws ho raug ua li cas thiab, nws tus a kas mob ntawd ho mob li cas rau li cas, kho li cas rau li cas txog thaum kawg thiaj li ho tas lub neej txoj sia no na. Ces kuv mam li ho muab coj los tham nyob rau ntu ob. Ces yog li no, thov ua tsaug ntau ntau rau tsoom phooj tsoom ywg uas nrog kuv mloog zaj neej neeg no thaum pib txog rau thaum xaus thiab. Peb mam li ho sib cog mus mloog nyob rau zaj tshiab. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.